Asosiasaun Akadémika Estudantil Universidade Nasionál Timor Lorosa'e manifesta sira-nia perspetiva kona-ba eleisaun parlamentár ne'ebé sei akontese iha loron 21 fulan Maiu tinan ne'e. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha salaun gabinete Asosiasaun Estudantil Fakuldade Direitu iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e Sentrál Dili, segunda-feira, loron 17 fulan Abríl tinan ne'e. Portavós Asosiasaun Akadémika Estudante UNTL, Cristóvão Mauto hateten, tuir sira-nia observasaun kona-ba eleisaun anteriór, tinan 2017 no tinan 2018, eleisaun antesipada katak iha eleisaun hirak ne'e buat barak mak akontese. Tanba ne'e ho esperiénsia hirak ne'ebé iha ba eleisaun tinan ne'e, Senadu UNTL hamutuk ho estrutura halo komunikadu imprensa hodi rekomenda ba partidu polítiku sira bainhira hala'o kampaña no eleisaun labele repete aktu hirak ne'ebé akontese ona iha eleisaun anteriór. Nia observasaun jerál ba iha eleisaun anteriór, iha 2017 no 2018, eleisaun antesipada, iha ne'ebá akontese buat barak ne'ebé ke la merese akontese. Tanba iha tinan hira liubá ne'e kampaña mak insulta malu, trata malu, konta istória, ataka ema nia personalidade. Entaun ho akontesimentu sira-ne'e hotu maka iha tinan ida-ne'e, Senadu UNTL hamutuk ho estrutura hakarak halo komunikadu imprensa ida-ne'e hodi rekomenda ba partidus polítikus sira atu bá oin iha eleisaun no mós iha kampaña ne'ebé sei akontese iha dia 19 agora, labele repete tan aktu sira ne'ebé mak akontese iha eleisaun anteriór. Nia informa, durante kampaña eleitorál, partidu sira sei aprezenta programa no planu polítiku oinsá mak sira bele responde no liberta povu husi kiak no mukit, inklui oinsá mak bele rezolve problema edukasaun, estrada, eletrisidade ne'ebé povu kestiona durante ne'e. Ami husi Asosiasaun Akadémika Estudantil Universidade Nasionál Timor Lorosa'e hakarak hato'o ami-nia rekomendasaun ba partidus polítikus sira ne'ebé mak sei kompete iha eleisaun parlamentár ne'ebé maka sei realiza eleisaun iha dia 21 de maio de 2023, konforme dekretu do prezidente ne'ebé mak publika ona iha Jornál da Repúblika. Entaun, antes atu bá iha eleisaun, ita sei hasoru eleisaun, ita sei hasoru kampaña. Entaun, iha momentu kampaña ne'e, partidus polítikus sira atu bele aprezenta sira-nia programa polítiku, sira-nia planu polítiku, no sira-nia polítika sira ne'ebé mak atu bele responde no liberta povu husi kiak no mukit, no atu rezolve problema sira ne'ebé maka povu sira enfrenta, hanesan edukasaun, saúde, estrada, eletrisidade, no mós problema sira seluk ne'ebé maka afeta ba ekonomia povu sira-nian. Aleinde ne'e, nia mós husu ba partidu polítiku sira durante kampaña tenke uza linguajen ne'ebé edukativa, uza liafuan ne'ebé respeita ema nia personalidade, no labele uza liafuan diskriminasaun ba ema nia rasa, seksu no relijiaun. Cristóvão mós nafatin husu ba partidu polítiku sira atu labele halo promesa falsa ba povu durante tempu kampaña, depois ikus mai povu hela ho esperansa falsa. No fim, povu sai vítima ba nia votu. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.